מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף י"ז עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף י"ז עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה, מ'וועט אנהייבן דעם נייעם פרק. די משנה הייבט אן און פרעגט אונז, כיצד אשת אחיו שלא היה בעולמו? זיי מיר מסביר דעם פאל פון אשת אחיו שלא היה בעולמו. דאס הייסט אזוי, די ערשטע פרק, מען האט אנגעהויבן דארטן חמש עשרה נשים, פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן. אוודאי מיט זיי קען איך נישט מאכן קיין יבום, נאר מיטן צרות אויך נישט, צרות צרותיהן אויך נישט, און פון דא איז שוין געווארן א גאנצע שמועס, שפעטער האט מען נאך צוגעלייגט נאך זעקס ערוות, דאס איז געווען די גאנצע ערשטע פרק. למעשה די משנה האט דערמאנט, ס'איז דא אזא מושג ווי איינער וואס איז דא צו שפעט געבוירן, און פאר דעם ווערט עס אנגערופן אשת אחיו שלא היה בעולמו. זאלסטו וויסן איך ווייס דו ביסט א ברודער, און בעצם וואלסטו געזאגט איין מינוט איך בין א ברודער לאמיך גיין מאכן יבום, און אויף דעם זאגט ער ניין דו קענסט נישט ווייל דו ביסט געבוירן צו שפעט. יעצט די classic פאל פון דעם וואלט געווען זייער פשוט, ראובן איז געשטארבן האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, זיין ווייב דארף גיין מאכן יבום, נאר יעצט דערווייל איז נישט דא קיין ברודער, שפעטער קומט צו א ברודער, אויף דעם זאג איך ברודער לעבן דו ביסט געבוירן צו שפעט, יעצט, דו האסט נישט געקענט דיין ערשטן ברודער, און פאר דעם זאלסטו וויסן דו קענסט נישט מאכן קיין יבום. נאר למעשה די משנה וויל עס אביסל ווייטער נעמען, ווייל די משנה האט דאך פריער דערמאנט אז ס'פטר'ט די צרה, מיט צרות צרותיהן, איז פאר דעם לאמיר אביסל מער צולייגן צו דעם פאל, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס מיינט אזא סארט ברודער, וואס מיינט דאס אשת אחיו שלא היה בעולמו. און נאך מער, לאמיר אביסל אדורכרעדן, ווען איז דאס א פראבלעם? ווען איז ער געבוירן? איז דא אמאל א היתר דערפאר? טוישט זיך אמאל די הלכה? און דאס גייען מיר דא אביסל ארומרעדן יעצט, און מיט דעם פאל לאמיר אנהייבן די משנה, וואס די משנה פרעגט אונז, כיצד אשת אחיו שלא היה בעולמו? און די משנה זאגט זאגט, איך וועל דיר געבן דעם פאל. די פאל גייט אזוי, שני אחים, איך האב דא צוויי ברידערס, איך האב ראובן, איך האב שמעון, ראובן האט חתונה געהאט און שמעון האט חתונה געהאט. ומת אחד מהן, ראובן איז געשטארבן, האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, און זיין ווייב פאלט יעצט צו יבום. ווער איז דא? אה, איז דא נאך איין ברודער, שמעון. so שמעון דו דארפסט יעצט גיין מאכן יבום. יעצט למעשה, ס'האט זיך אויסגעשלעפט, דער שמעון איז נאכנישט געווען גרייט, און ווייסטו וואס ער זאגט איז געב מיר צוויי וואכן דעמאלטס וועל איך עס מסדר זיין. יעצט אינצווישן, ונולד להן אח, יעצט אינצווישן דא צוגעקומען א נייער ברודער, דער לוי געבוירן. יעצט למעשה טאקע, דער שמעון האט אויסגעפירט זיין ווארט, ואחר כך יבם השני את אשת אחיו, יעצט איז טאקע געגאנגען שמעון, האט געמאכט דער יבום, און פאר דעם שמעון האט יעצט צוויי ווייבער, האט זיין אייגענע פרוי, מיט וועם ער וואוינט שוין לאנג, יעצט האט ער צוגענומען אויך די אשת ראובן, מיט וועם ער האט יעצט געמאכט יבום. נאר יעצט וואס איז געשען איז, ומת, יעצט איז שמעון געשטארבען אן א קינדער. און פאר דעם קומט יעצט צוויי פרויען, וואס ביידע פאלן יעצט צו ראובן, צו לוי. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזוי, הראשונה יוצאה משום אשת אחיו שלא היה בעולמו, די ערשטע פרוי, אשת ראובן, זי גייט ארויס, מיט זי מאכט מען נישט קיין יבום, מען מאכט נישט קיין חליצה, וועט שוין מסביר זיין אין א מינוט פארוואס, והשניה משום צרתה, און די שניה, דאס הייסט אשת שמעון, מיט זי מאכט מען אויכעט גארנישט, פארוואס ווייל זי איז א צרה פון א ערווה. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. לאמיר אביסל אנקוקן די relationship צווישן אשת ראובן, וואס זי האט למעשה געמאכט יבום מיט שמעון, און מיט לוי. היות אונז האבן דאך געהאט פארציילט אז לכתחילה ווען ראובן איז געשטארבן האט לוי נאכנישט געלעבט, קומט דאך אויס אז דאס איז אשת אחיו שלא היה בעולמו, און פארדעם לוי מיט די פרוי איז דא אן איסור ערווה, און די איסור ערווה גייט נישט אוועק נאכדעם וואס זי האט חתונה געהאט מיט שמעון. און פאר דעם זאלסטו וויסן די צוויי זענען ערוות, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן הראשונה, אפילו זי איז יעצט געווען די פרוי פון שמעון, אבער למעשה זי קומט דאך מיט history, למעשה זי איז שוין געווען דא אמאל פאר יבום, און דעמאלס האט לוי זי נישט געקענט נעמען, ווייל ער איז נאכנישט געבוירן בשעת ווען די ברודער האט געלעבט, ער איז דאך נאר געבוירן נאכדעם וואס די ברודער איז שוין געשטארבן, האבן זיי צוויי א דין ערווה, און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזוי, די ראשונה יוצאה זי גייט ארויס מיט זי טוט מען גארנישט, נישט דא קיין יבום, נישט דא קיין חליצה גארנישט, ס'איז א געהעריגע ערווה. וואס מיטן צווייטן פרוי פון שמעון? און אויף דעם ווייסט מען דאך, די מינוט וואס איין פרוי איז א ערווה, פטר'ט דאס די צרה, און פאר דעם זאגט די משנה והשניה משום צרתה. די צווייטע אין הכי נמי, באמת זיי האבן בכלל נישט קיין issue, דאס הייסט, די פרוי פון שמעון מיט לוי באמת איז אלעס פיין און וואויל, אבער היות ס'איז דא דא א צווייטע פרוי, די צרה וואס זי איז דארטן involved, און למעשה זי איז אן ערווה, פטר'ט זי די אנדערע פרוי, און פון דעם זאלסטו וויסן מיט קיינעם טו איך גארנישט. ברענגט די משנה יעצט נאך א פאל. עשה בה מאמר. מיר ווייסן ס'איז דא א דין פון מאמר. דאס הייסט אזוי, מדאורייתא, א פרוי פאלט צו יבום, נעמט דער מאן די פרוי, ער איז איר בועל, און מיט דעם האט ער מקיים געווען די מצוה פון יבום. מדרבנן, זאגן רבנן קוק אהער. אזוי ווי ביי א נארמאלע חתונה, א נארמאלע couple האט חתונה איז דא צוויי stages, מען איז ערשט מקדש, און שפעטער איז דא א בעילה, איז וויל מען דא מאכן די זעלבע זאך. יעצט הגם מדאורייתא פעלט עס נישט אויס, ווייל ס'איז דא א זיקה צווישן די צוויי, וואס מ'וועט מער רעדן פון דעם אויף עמוד ב'. זאלסטו וויסן מדרבנן הייסן מיר פאר דו גייסט מאכן יבום, דארפסטו ערשט גיין מאכן מאמר. וואס מיינט מאמר? מ'געט זי געלט, אדער א שטר, דאס הייסט מ'איז זי מקדש קלאמפערשט, און מיט דעם שפעטער קענסטו זי גיין בועל זיין. און פאר דעם זאגט די משנה אזוי, לאמיר צוריק דרייען דעם זייגער. איך האב דא געהאט ראובן וואס איז געשטארבן אן א קינדער, איז די פרוי יעצט געפאלן צו יבום צו שמעון. נאכדעם למעשה פאר ער האט עפעס געטון, האבן אונז געהאט געזאגט אה, ס'איז יעצט געקומען א לוי, א נייע ברודער איז דא אנגעקומען. און אויף דעם זאגט די משנה אז זאלסטו וויסן, איך האב יעצט א נייע ברודער, וואס אוודאי דער ברודער קען גארנישט טון, דאס הייסט ער מיט די פרוי פון ראובן אוודאי זענען ערוות, דאס איז אפגערעדט. וואס איז יעצט אבער, לאמיר זאגן די שמעון געזאגט איין מינוט, איך בין נאך איינער וואס קען יא עפעס טון, איז מאמר האט ער שוין געטון, דאס הייסט מקדש געווען דאס האט ער שוין, און פון דעם מדרבנן איז דאס יעצט זיין פרוי, מדאורייתא האט ער גארנישט געטון, ווייל מדאורייתא פעלט נישט אויס מאמר, מדאורייתא ווערט עס נישט אנערקענט. און יעצט וואס איז געשען איז, ומת, און יעצט איז דער שמעון געשטארבן, דאס הייסט האט איינס א האלב פרוי, לאמיר דאס רופן אזוי, האט איין פרוי וואס איז געהעריג זיין פרוי, האט נאך א פרוי וואס איז נאר זיין פרוי מדרבנן אבער נישט מדאורייתא, דאס איז אשת ראובן. און יעצט ווען ער שטארבט, פאלן דאך דא צוויי פרויען צו לוי. און די שאלה איז וואס טוט לוי יעצט, גייט ער יא מאכן יבום, מאכט ער חליצה, מיט איינס, מיט ביידע? און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, שניה חולצת ולא מתייבמת. דאס הייסט אזוי, דאס איז פשוט אז לוי מיט אשת ראובן, אוודאי דאס איז אן ערווה, זי קען ער נישט צורירן, און ער דארף נישט מאכן נישט קיין יבום נישט קיין חליצה מיט זי גייט ער גארנישט טון. וואס איז אבער מיט די צווייטע פרוי פון שמעון? אדער לאמיר נישט רופן די צווייטע פרוי, לאמיר עס רופן די געהעריגע פרוי פון שמעון. וואס זי, דא האב איך א שאלה, גייט ער יעצט עפעס מאכן מיט זי אדער גייט ער נישט מאכן? מדאורייתא איז האט שמעון נאר איין פרוי. וועמען האט ער? זיין אייגענע פרוי. איי ער דארף גיין מאכן יבום מיט נאך א פרוי? ביסט גערעכט ער דארף גיין אבער דערווייל האט ער גארנישט געטון, קוק איך זי אן זי איז בכלל נישט דא אין בילד, און פאר דעם מדאורייתא אוודאי האט ער איין פרוי, אויב האט ער נאר איבערגעלאזט איין פרוי, און איז יעצט געשטארבן אן א קינדער, דארף קומען לוי דארף מאכן יבום. אבער מדרבנן למעשה איז יא דא צוויי פרויען דא, ווייל די מאמר וואס ער האט דא געמאכט connect אים שוין צו די פרוי פון ראובן, און פאר דעם קוק איך אן אז שמעון האט דא צוויי פרויען, איינס וואס איז געהעריג זיינס און איינס וואס האט שוין מקדש געווען. און דער מאמר איז דאך גענוג שטארק צו באהעפטן די פרוי צו שמעונ'ען, אויף אזוי ווייט, לאמיר זאגן ער האט עס מחליט ווייסטו וואס, איך וויל זי דאך נישט האבן, איך וויל נישט מאכן קיין יבום מיט זי, דארף ער ערשט געבן א גט און שפעטער קען ער מאכן חליצה. און פאר דעם מדרבנן איז דאס א געהעריגע קידושין. עס קומט ארויס מדרבנן פאלט דא צוויי פרויען צו לוי. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן וויבאלד מדרבנן פאלן דאך דא צוויי פרויען, און איינס פון זיי איז דאך ערווה, אויב אזוי זאלסטו וויסן חולצת ולא מתייבמת, דארף ער יעצט גיין מאכן חליצה מיטן פרוי פון שמעון, יבום קען ער נישט מאכן זי ווייל למעשה זי האט דאך א צרה וואס איז א ערווה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, היות אבער למעשה מדאורייתא קען איך איגנארירן די ערשטע פרוי, איגנאריר איך ראובן'ס פרוי, פאר דעם זאלסטו וויסן, חולצת ולא מתייבמת. איז לאמיר דא נעמען די גמרא. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן, זאלסטו וויסן, אונז האבן דא גערופן ראשונה, האבן מיר געזאגט דאס איז אשת ראובן, שניה דאס איז געווען אשת שמעון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב נחמן זאגט רב נחמן זאלסטו וויסן, באמת איז דא דא א אנדערע גירסא אויכעט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, מאן דתני ראשונה לא משתבש, דער וואס האט אנגערופן אשת ראובן זי ווערט אנגערופן ראשונה, און די שניה ווערט אנגערופן אשת שמעון, ער מאכט נישט קיין טעות ס'איז גוט אזוי. און מאן דתני שניה לא משתבש, און אזוי אויך פארקערט, דער וואס רופט אשת ראובן שניה, און אשת שמעון רופט ער ראשונה, אויך ער מאכט נישט קיין טעות. דאס הייסט, איך ווייס ביי אונז שטייט נישט אזוי, אבער למעשה איך ווייס ס'איז דא נאך אזא סארט גירסא, וואס מאכט עס פארקערט ווי ס'שטייט ביי אונז, און ער רופט שניה אויף אשת ראובן און ראשונה פאר אשת שמעון, זאלסטו וויסן לא משתבש ער מאכט נישט קיין טעות און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. זאגט ער אזוי. מאן דתני ראשונה, דער וואס רופט אשת ראובן ראשונה, לא משתבש ער מאכט נישט קיין טעות, פארוואס ווייל מאי ראשונה, וואס מיינט דא ראשונה? ראשונה לנפילה, זי איז ערשט געפאלן צו יבום, דאס הייסט ערשט איז דאך ראובן געפאלן, ערשט איז דאך ראובן געשטארבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זי איז געווען ערשט, ווי רש"י זאגט אונז, שנפלה ראשונה ליבום קודמת לזו בפעם ראשונה. דאס הייסט זי איז ערשט געפאלן צו יבום, און פאר דעם רוף איך זי ראשונה. אבער זאלסטו אויכעט וויסן, ומאן דתני שניה, דער וואס האט געהאט די גירסא פארקערט, און ער רופט דער אשת ראובן רופט ער שניה, לא משתבש מאכט אויך נישט קיין טעות, ווייל מאי שניה דו ווילסט וויסן וואס מיינט שניה, שניה לנישואין, דאס מיינט צו זאגן, זי איז די צווייטע וואס האט חתונה געהאט צו שמעון. שמעון האט דאך געהאט צוויי פרויען, איינס זיין אייגענע פרוי, און שפעטער איז צוגעקומען אשת ראובן, איז זי געווען די צווייטע וואס האט חתונה געהאט מיט שמעון. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב דאס ווילסטו מיר זאגן דאס איז פשט, פרעגט ער מי לא עסקינן דיבם ואחר כך כנס, מען קען דאך דא פונקט אזוי מאכן די מעשה פארקערט, אז ערשט האט ער חתונה געהאט מיט אשת ראובן, און שפעטער האט ער צוגענומען נאך א פרוי, און פאר דעם אז דו רופסט זי שניה, כאילו וואס דאס איז משמע, אה ווייל זי האט חתונה געהאט די צווייטע, דאס הייסט די מעשה גייט דווקא אויף אזא סארט אופן, זאג איך ס'נישט אמת, די מעשה קען גיין פארקערט אויכעט. און פאר דעם זאגט ער ווייסטו וואס, יא ביסט גערעכט, דו ווייסט פארוואס מען רופט אשת ראובן רופט מען שניה, אלא מאי שניה, שניה בנישואין. זי האט צוויי מאל חתונה געהאט. דאס הייסט, שמעון'ס געהעריגע פרוי, זי האט דאך נאר איינמאל חתונה געהאט צו שמעון. אשת ראובן, זי האט צוויי מאל חתונה געהאט. איינמאל איז זי געווען חתונה געהאט צו ראובן, שפעטער נאכאמאל צו שמעון, נישט חילוק וואס די סדר איז געווען, אבער זי האט איינמאל צוויי, זי האט אייביג צוויי מאל חתונה געהאט. אויב אזוי פארשטיי איך ווען די ברייתא דארטן, אדער די סדר, די לשון המשנה רופסטו אן אשת ראובן שניה, פארשטיי איך פארוואס, ווייל זי האט צוויי מאל חתונה געהאט. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אשת אחיו שלא היה בעולמו, היכי כתיבא. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, לאמיר צונעמען די זאך אביסל. דאס הייסט מיר זאגן אזוי, ס'איז דא דא א ברודער, וואס באמת איז ער טאקע א ברודער, נאר איין מינוט, דו קענסט נישט מאכן קיין יבום. הגם נארמאל די מצוה איז די ברודער זאל גיין מאכן יבום, דא זאג איך דיר דו קענסט נישט מאכן יבום, פארוואס? אה, דו ביסט געבוירן צו שפעט. אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס איז די מקור דערפאר? פון ווי נעמסטו דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא, איך וועל דיר ברענגען צוויי מקורות. אמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר רב זאגט, אמר קרא, די תורה זאגט אונז, כי ישבו אחים יחדיו. די לשון ישבו איז א אינטערעסאנטע לשון. לכאו' די תורה וואלט אונז געדארפט זאגן, כי יהיו אחים יחדיו, ברידערס זעלען זיין צוזאמען. וואס מיינט דאס כי ישבו, די לשון פון ישיבה? און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, שהיתה להם ישיבה אחת בעולם, פרט לאשת אחיו שלא היה בעולמו. די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, יא, איך דערמאן דאס ווארט ישיבה, ווייל זיי דארפן זיצן אויף דער וועלט צוזאמען. דאס הייסט ס'מוז זיין א צייט, אפילו א קורצע צייט, וואס סיי ראובן האט געלעבט און סיי די נייע ברודער האט געלעבט. אויב די נייע ברודער איז נאר אנגעקומען אויף דער וועלט נאכדעם וואס דער ערשטער איז שוין געשטארבן, זאלסטו וויסן, דאס לייג איך נישט צו, דאס רעכן איך נישט, ער קען נישט זיין קיין יבום, ער איז נישט קיין קאנדידאט דא, פארוואס? ווייל די תורה זאגט מיר ישבו שהיתה להם ישיבה אחת בעולם און פרט לאשת אחיו שלא היה בעולמו. למעשה די תורה זאגט מיר נאך אינטערעסאנטע ווארט אויפן זעלבן פסוק, תורה לייגט דאך צו א ווארט יחדיו, און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן פונעם ווארט יחדיו לערן איך מיוחדים בנחלה. די תורה קומט אים מרמז זיין זאגט ער וועלכע ברודער קען איך דא גיין מאכן יבום מיט? ווער איז מחיוב צו מאכן יבום? איז דאס יעדער ברודער? ווי לאנג מיר זענען ברודערס נישט קיין חילוק צו עס איז זעלבע טאטע, זעלבע מאמע, אה, אונז זעמער ברודערס, פיין, דו ביסט געשטארבן אן א קינדער, האב איך א חיוב צו גיין מאכן יבום, איז דאס אייביג אזוי? און אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין זאלסטו וויסן ס'פעלט דא עפעס, ס'מוז זיין יחדיו. וואס מיינט יחדיו? אז אונז קען מען זיך ירש'נען איינער דעם צווייטן. דאס הייסט צו זאגן, אין אנדערע ווערטער, פרט לאחיו מן האם. ווען איך זאל האבן ברידערס פון איין מאמע, ווי למשל אין דעם פאל, דאס הייסט ראובן האט די זעלבע מאמע ווי זיין ברודער שמעון, אבער זיי האבן אנדערע טאטעס, און יעצט וואס איז געשען איז ראובן איז געשטארבן, זאלסטו וויסן, קען נישט קומען יעצט שמעון און גיין מאכן יבום. איין מינוט אבער מיר זענען ברידערס! יא ביסט גערעכט ביסט א ברודער, אבער ס'פעלט אין יחדיו. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, ווען דער ראובן זאל שטארבן, און לאמיר זאגן לאזט נישט איבער קיין יורשים, האט נישט קיין טאטע, איז ווער איז די נעקסטע וואס גייט אים ירש'נען? זיין ברודער. אבער נאר א ברודער דורכ'ן טאטן. א ברודער דורכ'ן מאמע זייט קען אים נישט ירש'נען. ווי למשל אין דעם בילד, דער שמעון גייט קיינמאל נישט ירש'נען זיין ברודער ראובן, הגם זיי זענען טאקע ברודערס, אבער ניין, וויבאלד ענק זענען נישט קיין ברודערס פונעם טאטן, גייט אים נישט ירש'נען. און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך לייג צו דאס ווארט יחדיו. וואס יחדיו זאגט מיר זאלסטו וויסן, נאר אזא סארט ברודער וואס דו קענסט אים אויכעט ירש'נען, דאס הייסט א ברודער פון איין טאטן, אין אזא פאל ביסטו יעצט מחיוב צו גיין מאכן יבום מיט זיין פרוי. אבער אויב ס'איז נאר א ברודער פון א מאמע, זאלסטו וויסן איז נישט דא דא קיין דין פון גיין מאכן יבום פאר אים. דאס הייסט יעצט האבן מיר די געהאט שיטת רב יהודה אמר רב, און ער ברענגט אונז צוויי דינים. ערשטנס זאלסטו וויסן, ס'מוז זיין די ישיבה בעולם צוזאמען, און נאך א זאך, וועלכע סארט ברודער דארפסטו גיין מאכן יבום, נאר דורך טאמער ס'איז אין טאטנ'ס זייט. קומט רבה, און רבה אמר רבה זאגט, איך בין אלעס מסכים, אבער איך וויל זיך א מינוט פארלייגן אויפן צווייטן דין וואס דו האסט געזאגט, מיר דארפן זיין ברידערס פונעם זעלבן טאטן, דו האסט מיר געגעבן א מקור, אה וואס עס שטייט יחדיו, איך וועל דיר געבן א אנדערע מקור. זאגט רבה זאלסטו וויסן, איך בין מסכים אז אחין מן האב, ס'מוז טאקע זיין ברידערס פונעם טאטן און נאר דעמאלטס איז דא א חיוב צו מאכן יבום, אבער פון ווי ווייס איך עס? יליף אחי ואחוה מבני יעקב, איך לערן עס ארויס פונעם פסוק וואס די תורה לייגט מיר אריין דאס ווארט אחים ביי אונז ביי יבום, כי ישבו אחים יחדיו. נאכאמאל זאגט די תורה דאס ווארט אחים ביי די ברידערס פון יוסף, וואס דארטן זאגן זיי זאלסטו וויסן, שניים עשר אנחנו אחים בני אבינו. זעה איך דארטן די לשון אחים, און אזוי ווי דארטן ווייסט מען דאך, די ברידער זענען געווען ברידערס, אבער נישט אלע פון די זעלבע מאמע, האסט געהאט רחל, האסט געהאט לאה, האסט געהאט די שפחות, און פאר דעם זאג איך אזוי ווי דארט זענען זיי געווען ברידערס פון איין טאטן, איז אזוי אויך דא ווען די תורה זאגט אונז כי ישבו אחים יחדיו, אה אחים וואס מיינט אחים? קוק צו דארטן, אזוי ווי דארטן ביי די ברידערס פון יוסף, ביי די שבטים, מיינט עס דאך ברידערס פון איין טאטן, אזוי אויך זאלסטו וויסן די חיוב פון יבום איז נאר ביי ברידערס פון איין טאטן. מה להלן מן האב ולא מן האם, אף כאן מן האב ולא מן האם, אזוי אויך דא ביי די מצוה פון יבום, נאר פון איין טאטן, אבער נישט פון איין מאמע, דארטן איז נישט דא קיין מצוה פון יבום. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב נוצטו דאס ווארט אחווה, דאס הייסט אחים, אחים, פיין, איין מינוט, ולילף אחווה אחווה מעריות, אה דאס ווארט אחים, ווייסט וואס איך האב נאך א ענליכע ווארט ערגעץ אנדערשט, ביי עריות, די תורה זאגט אונז דארטן, ערות אשת אחיך לא תגלה, א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט זיין ברודער'ס פרוי. דארטן גייט נישט אן צו עס איז א ברודער צום טאטנ'ס זייט, צו די מאמע'ס זייט, גייט נישט אן ווי די זענען ברודערס. ווי לאנג ענק זענען ברודערס, קען איינער נישט חתונה האבן מיט זיין פרוי, מיט'ן ברודער'ס פרוי. איז זעה איך דאך דארטן, ווען מען רעדט פון ברודערס, רעדט מען סיי דורכ'ן טאטע'ס זייט און סיי דורכ'ן מאמע'ס זייט. און מילא פרעג איך דיך, וואס דו ביסט געגאנגען זאגן כי ישבו אחים יחדיו, אז ס'מיינט נאר דורכ'ן ברודער, ס'מיינט נאר דורכ'ן טאטנ'ס זייט, ווי ווייס איך פון די שבטים, אה פארוואס ווייל דו האסט געטראפן דאס ווארט אחים, כ'האב נאך א פסוק וואס דערמאנט דאס ווארט אחים, ערות אשת אחיך לא תגלה, אין הכי נמי ס'מיינט נישט ממש די זעלבע ווארט, אבער אחיך אחים איז די זעלבע געדאנק, און פארדעם וואס גייסטו צו די שבטים, גיי דו צו עריות, און דעמאלטס באמת ברידער וואס זענען פון איין מאמע קענען אויך מאכן יבום. און אויף דעם ענטפערט ער זייער פשוט, דנין אחים מאחים ואין דנין אחים מאחיך. דאס הייסט, איך האב נישט ממש דעם זעלבן ווארט. ביי די שבטים שטייט טאקע אחים און ביי אונז שטייט אחים. ביי עריות שטייט אחיך. מילא איך האב דא א choice, זאל איך גיין צו אחיך אדער זאל איך גיין צו אחים, אוודאי וועל איך גיין צו אחים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך גיי יעצט צוריק צו די קינדער פון יעקב אבינו, איך גיי יעצט צוריק צו די שבטים, וואס די תורה נוצט דארטן exactly די זעלבע ווארט, אחים, זאגט ער אחים אחים, אזוי ווי דארט זענען עס ברידערס פון איין טאטן, איז ביי אונז אויך כלפי יבום, מוז דאס אויך זיין ברידערס פון איין טאטן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי נפקא מינה, וואס? וויבאלד ס'שטייט נישט ממש די זעלבע דאס איז א פראבלעם? פרעג איך איין מינוט, והא תנא דבי רבי ישמעאל ושב הכהן ובא הכהן, אין פרשת מצורע ווערט דארטן דערמאנט צוויי פסוקים וואס דער כהן קומט גיי בודק זיין א הויז וואס ס'קומט דארטן א נגע, און מיט דרשן זאלסטו וויסן, וויבאלד די תורה זאגט מיר ושב ובא, באמת מיינט עס די זעלבע זאך אז דער כהן קומט, לערן איך א גזירה שווה און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, זו היא שיבה זו היא ביאה. געוויסע זאכן וואס מען לערנט אויס דארטן. איינמאל איז נישט ממש די זעלבע ווארט, איינמאל שטייט ושב, איינמאל שטייט ובא, אבער נאכאלץ איך מאך א לימוד, ווי קען איך מאכן א לימוד? ווייל די געדאנק איז די זעלבע זאך. און אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, וואס ביסטו מיר געקומען זאגן איין מינוט, ס'איז דא א חילוק צווישן אחיך מיט אחים? איך ווייס ס'איז דא א, איך ווייס די ווארט שטימט נישט הונדערט פראצענט, אבער איך זעה דאך מען דארף נישט האבן הונדערט פראצענט, ווי איך זעה דאך ושב ובא איז אויך נישט הונדערט פראצענט, נאכאלץ איז דא אזא דרשה. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס שטערט דיך? און וועגן דעם וואס גייסטו לויפן צו די שבטים, וואס דארטן ווייס איך נאר אז אחים מן האב, גיי צו עריות, דארטן האסטו אויך אחים מן האם, און זאג מיר זאלסטו וויסן דא א דין פון יבום אפילו ביי אחים מן האם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, יא, ס'איז זייער פיין, ביסט טאקע גערעכט, אבער הני מילי היכא דליכא מידי דדמי ליה, דארטן ושב ובא, איך האב נישט עפעס א צווייטע לימוד, איך האב נישט עפעס ענליכס, און ממילא אז איך האב נישט קיין choice זאג איך okay, ס'מיינט די זעלבע זאך, קען איך מאכן א גזירה שווה. אבל היכא דאיכא מידי דמידי, אבל היכא דאיכא מידי דדמי ליה, אבער אין א פאל וואס איך האב יא א זאך וואס איז דמי ליה, איך האב צוויי פסוקים וואס ביידע זאגן exactly די זעלבע ווארט, אחים דא און אחים דא, אויב אזוי מדדמי ליה ילפינן, אויב אזוי גיי איך צו די דמי ליה ילפינן, און איך גיי נישט גיין צו עריות, ווי ביי ביידע שטייט קלאר אחים, און אזוי ווי איך פארשטיי ביי די שבטים מיינט עס אחים מן האב, אזוי אויך זאלסטו וויסן ווען די תורה זאגט אונז כי ישבו אחים יחדיו, מיינט עס אחים מן האב, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די מצוה פון יבום איז אייביג נאר ביי ברידערס וואס האבן די זעלבע טאטע. אויב האסטו ברידערס אבער די זעלבע מאמע, זאלסטו וויסן, איז דאס נישט אינטערעסאנט, און נישט דא קיין דין צו גיין מאכן יבום. נאר די גמרא לאזט נישט אויס. און די גמרא פרעגט איין מינוט, ולילף אחוה אחוה מלוט. איך וועל דיר ברענגען נאך א פסוק. נאך א פסוק שטייט די זעלבע ווארט, ס'שטייט דאס ווארט אחים. ווי זעה איך דאס? ביי לוט. אברהם אבינו זאגט צו לוט, לאמיר זיך נישט קריגן. וואס איז די קריגעריי צווישן אונז? און ער נוצט דעם ווארט כי אנשים אחים אנחנו. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, דארטן שטייט דאך די כתיב כי אנשים אחים אנחנו. און דארטן וואס מיינט עס צו זאגן? מיר זענען דאך משפחה. דאס הייסט דיין טאטע, לוט, דיין טאטע הרן איז דאך מיינס א ברודער. און אויב אזוי וויל די גמרא פרעגן איין מינוט, וואס ביסטו געלאפן און זאגן okay, ביי ברידערס פון איין טאטן דארף איך גיין מאכן יבום? איין מינוט גיי צו לוט, לוט דארטן זעה איך אז וואס אחים מיינט צו זאגן א ברודער פון איין טאטן. ס'איז אפשר דא א סברה צו זאגן אז מיין פעטער שטארבט דארף איך נעמען זיין פרוי דארף גיין מאכן יבום מיט זי. אנדערע ווילן זאגן אפשר פארקערט, אפשר קען דער פעטער אויך קומען מייבם זיין. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אז מ'רעדט דא פון קירבה, מ'רעדט אנשים אחים אנחנו, וואס ביסטו געלאפן און זאגן אה נאר ברידערס פון איין טאטן, קוק דארטן, דארטן רעדט מען אויך פון א ברודער, אבער פונעם טאטנ'ס ברודער, איז אפשר איז ער א קאנדידאט מ'זאל קענען מאכן יבום, אדער אפשר גאר זיין ווייב דארף איך מאכן מיט זי יבום. און פאר דעם פרעג איך דיר וואס ביסטו געלאפן צו די שבטים גיי צו לוט. איי מינוט די לשון? יא די לשון איז ביי ביידע די זעלבע, דער האט אחים און דער האט אחים, איז קען איך דאך גיין דא צו לוט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מסתברא מבני יעקב הוה ליה למילף. זאלסט וויסן ס'איז מער מסתבר צו גיין צו די בני יעקב. פארוואס? משום דמיפנא, ווייל דארטן איז באמת איבריג. ווען די תורה דערמאנט דאס ווארט אחים דארטן זאלסטו וויסן ס'איז איבריג. פארוואס? מדהוה ליה למיכתב שנים עשר עבדיך בני אבינו. די לשון הפסוק וואלט קען זיין א משהו אנדערשט, שנים עשר עבדיך בני אבינו, און באמת אביסל שווער דאס מסביר זיין ווי קומט אריין אזא זאך, און באמת איז דא נאך א פסוק וואס שטייט זייער ענליך, אבער דארט שטייט אויך שוין דאס ווארט אחים, איז די ראשונים מוטשען זיך אביסל, וואס הייסט וואלט געקענט שטיין? ער מישט אויס צוויי פסוקים צוזאמען, עיין בראשונים. אבער על כל פנים די גמרא האט געהאלטן זאלסטו וויסן, די תורה קען דארט שרייבן שנים עשר עבדיך בני אבינו, און אויב אזוי די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן איך שרייב יא דאס ווארט אחים, אה, וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן איך לערן עפעס ארויס פון דארטן. וויבאלד וכתיב אחים, שמע מינה לאפנויי, פארשטיי איך זאגט מיר די תורה איין מינוט, איך לייג דיר דא אריין א ווארט אחים, באמת די ווארט וואלט נישט דווקא אזוי אויסגעפעלט דא, זאלסט וויסן פון דא וויל איך זאלסט גיין לערנען, און גיי נישט צו א צווייטע פלאץ, נוץ נישט די לוט דארטן, דא שרייב איך די איבעריגע ווארט, פון דא מוזטו גיין דרש'ן, שטעל צו דעם אחים אריבער צו יבום. אזוי ווי יבום שטיי איך, שרייבט איך שרייב איך דאס ווארט אחים, און דארט ביי יבום איז נישט זיכער פונקטליך וואס דאס מיינט, שרייב איך דיר דא נאכאמאל זאלסט וויסן אחים, און פאר דעם זאגט אזוי ווי דא זענען זיך אלע ברידערס פון איין טאטן, נישט די זעלבע מאמע, דער קומט פון רחל, דער קומט פון לאה, דער פון די שפחות. אה, דאס הייסט אבער פון איין טאטן זענען זיי געקומען? אזוי אויך ווען די תורה זאגט אונז כי ישבו אחים, מיינט עס טאקע ברידערס פון איין טאטן, און זאלסטו וויסן, ביי זיי איז דא א מצוה פון גיין מאכן יבום. ווי מיר שטייען אט דערווייל, באמת האבן מיר דא צוויי מהלכים אויף מסביר צו זיין יעצט, ווי ווייס איך אז ס'מוז זיין ברידערס פון איין טאטן? אונז האבן געהאט רב יהודה אמר רב, וואס ער האט מסביר געווען, איך לערן עס אויס פון ירושה, איך דארף קענען ירש'נען יענעם, מיין ברודער קען איך ירש'נען, ווייל אויב מיין ברודער שטארבט אנע קינדער, קען איך ירש'נען מיין ברודער, אה, אויב אזוי ער מיין איך יחדיו, פון אזא איינעם דארפסטו גיין מאכן יבום. מה שאין כן רבה געלערנט ניין, איך לערן עס אויס פונעם ווארט אחים, און איך האב א גזירה שווה אחים אחים, ווייס איך אז ס'איז ברידערס פון איין טאטן. אבער די גמרא פירט אויס, די גמרא זאגט זאלסטו וויסן, די אמת איז, ואיצטריך למיכתב אחים, ואיצטריך למיכתב יחדיו. די אמת איז אז איך מוז האבן ביידע. איך מוז האבן די מהלך מיט אחים, איך מוז האבן די מהלך מיט יחדיו, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. זאגט ער אזוי. דאי כתב רחמנא אחים, וואלט נאר געשטאנען אחים ווי רבה האט עס מציע געווען, הוה אמינא וואלט איך אבער אלץ געהאט געמיינט, לילף אחוה אחוה מלוט. לייג צו די לוט אויכעט. דאס הייסט, אוודאי די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן איך האב איבעריגע ווארט ביי די שבטים, אחים, פון דא דארפסטו לערנען. יא, דאס וועל איך דיר אננעמען. אבער אפשר אויכעט גיי צו לוט. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וויבאלד איך וואלט געהאט א סברה צו גיין צו לוט און דאס צולייגן, אה, דארף איך האבן יעצט נאך א געדאנק, יחדיו. אבער אבער די גמרא, די גמרא שטעלט זיך גלייך אפ, די גמרא פרעגט איין מינוט. וכי תימא, דו ווילסט זאגן ניין, מ'גייט נישט גיין צו לוט, פארוואס ווייל לא מיפנא, ווייל למעשה איז דאך נישט איבריג דארטן. זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ליי, ס'איז נישט אמת. אז די אמת איז, אפנויי פני, מיפנא, דארטן איז עס יא איבריג ביי לוט. פארוואס מדהוה ליה למיכתב רעים, וויבאלד די תורה וואלט קענען שרייבן רעים, וכתיב אחים אבער למעשה שרייבט די תורה אחים, שמע מינה לאפנויי, און ממילא זאלסטו וויסן באמת איז עס יא איבריג. לאמיר מסביר זיין א מינוט ווי די ראשונים זענען עס מסביר. נארמאל זאג איך הייסט איך האב עפעס א זאך וואס איז איבריג. איך האב א ווארט וואס איז איבריג, זאגט מיר די תורה איין מינוט, קוק אהער דא, מאך עפעס א לימוד דא, נעם עפעס ארויס פון דא. דא קען איך נישט זאגן דאס ווארט אחים איז איבריג. פארוואס ווייל אברהם אבינו זאגט עפעס א message דא צו לוט. ער זאגט אים קוק אהער לוט לעבן, אונז זעמער משפחה, אונז זעמער קרובים צוזאמען. איז די גמרא וויל זאגן איין מינוט, ער וואלט געקענט שרייבן רעים. ניין ער קען נישט שרייבן רעים, און פאר דעם ס'מיינט נישט דא אז ס'איז מופנה ממש אינעם ווארט, כאילו די ווארט דארף איך בכלל נישט האבן, ווייל אוודאי די ווארט דארף איך האבן, ווייל דאס איז געווען די טענה פון אברהם אבינו, מיר זענען נישט נאר חברים, ווייל וואלט ער געזאגט מיר זענען נאר חברים קען ער טאקע שרייבן דאס ווארט רעים, נאר די תורה שרייבט אחים צו זאגן זאלסטו וויסן, ער וויל ארויסברענגען מיר זענען קירבות, אונז האבן משפחה צוזאמען, מיר זענען משפחה צוזאמען. יעצט איין מינוט. אין brackets דארף מען דא פארשטיין, וואס מיר זוכן דא צו טון איז, אונז גייען נישט דא מחדש זיין א נייע דין. דאס הייסט מיר ווייסן ס'איז דא א דין פון גיין מאכן יבום. די תורה זאגט מיר שוין ס'איז דא א דין, כי ישבו אחים יחדיו, איינער געשטארבן, איז דא א חיוב צו גיין מאכן יבום. מיין שאלה איז נאר, אויף וועם באציט זיך די תורה? ווער זענען די אחים? איז איך ווייס שוין פון די שבטים, אבער די טאטע'ס ברידער. פיין. אבער די פאקט וואס ער זאגט דא אחים, און אחים טייטשט ער להדיא, איך וויל דיר זאגן מיר זענען משפחה, קען דאך זיין, דאס הייסט, אז די תורה זאגט מיר דווקא דאס ווארט אחים צו זאגן איין מינוט, דו ווילסט וויסן וואס טייטש איז אחים? א אחים קען מיינען א פעטער. מיין טאטע, ס'איז מיין ברודער, ס'הייסט ס'איז דיין, כאילו, הרן, וואס ער איז דאך דיין טאטע, ער איז מיין ברודער. קומט דאך אויס כאילו די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, איך וועל דיר אויסטייטשן וואס מיינט אחים. אחים מיינט א פעטער. און פון דעם קען זיין דער פעטער איז דא א חלק, מען דארף אים include ן די מעשים פון יבום. חוץ דעם וואס איך ווייס שוין, יא, ברידערס פון איין טאטע אוודאי, אבער חוץ דעם אפשר צולייגן אויכעט, אדער פעטער אויכעט. צו אפשר מיט זיין ווייב דארף איך מאכן יבום, אדער אפשר ער איז א קאנדידאט צו מאכן יבום מיט nephew. אויף דעם עיין בראשונים. אבער על כל פנים קען זיין איך דארף אים צולייגן, והא ראיה אברהם אבינו דווקא געזאגט דאס ווארט אחים צו זאגן מיר זענען משפחה, און ער זאגט נישט אה מיר זענען סתם חברים, ניין מיר זענען משפחה ווי אזוי, דיין טאטע איז דאך מיין ברודער, אויב אזוי טייטשט ער אויס וואס מיינט אחים, אויב אזוי טייטש אויס די זעלבע זאך ביי יבום, און פאר דעם לייג צו אזא סארט אויכעט, דער מענטש דער פעטער, מיט דעם דארף מאכן יבום, ער קען מאכן יבום, דאס וואלט איך געהאט געמיינט. און פאר דעם זאגט די גמרא, איין מינוט, זאל איך נאר האבן אחים, וואלט איך טאקע געהאט אזא סברה. און פאר דעם כתב רחמנא לייגט מען די תורה צו זאלסטו וויסן יחדיו. ניין ניין ניין, איך זאג דיר אויך דאס ווארט יחדיו. פארוואס זאגט ער דאס ווארט יחדיו? אה, המיוחדים בנחלה. חוץ דעם וואס איך האב דיר פריער געזאגט, מיוחדים יחדיו מיינט צו זאגן אז איינער דארף קענען ירש'ן דעם צווייטן, מיינט יחדיו נאך א זאך. יחדיו מיינט אויך, אונז דארפן קענען ירש'נען איין מענטש. דאס הייסט אזוי, צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון, קענען ביידע ירש'נען זייערע טאטע. איך מיט מיין פעטער, אונז האבן נישט די זעלבע ירושה. איך ירש'ן מיין טאטע, ער ירש'נט זיין טאטע. און פאר דעם, אונז האבן נישט קיין יחדיו, אונז האבן נישט קיין common ירושה וואס אונז באקומען מיר צוזאמען. און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך ווייס דו וואלטסט געהאט א צייט צו גיין צו לויט און צולייגן אזא פאל אויכעט. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, יא, ביסט גערעכט, וואלט איך נאר געשריבן אחים, וואלסטו טאקע אזוי פארשטאנען. שרייב איך דיר אויכעט אבער זאלסטו וויסן, יחדיו, וואס יחדיו זאגט מיר איין מינוט. חוץ דעם מוז דא זיין א common ירושה אויכעט. ביידע מוזן קענען באקומען ירושה פון איין מענטש. און דאס קען נישט געשען ביי א פעטער. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, okay, מיט וועם דארף איך מאכן יבום? ווער איז דא א קאנדידאט? דאס איז נאר די ברידערס פון איין טאטן, און נישט ברידערס פון א מאמע, און אויך נישט קיין פעטער, און נישט די אלע אנדערע קרובים. פארוואס? ווייל איך האב דא צוויי געדאנקען, איך האב ערשטנס מוז זיין אחים, ס'מוז אריינפאסן מיט די שבטים, וואלסט געמיינט ס'דארף פאסן מיט לויט אויך, זאג איך ניין ניין, ס'מוז זיין איין ירושה וואס מיר דארפן קענען באקומען. זאגט מען okay, אבער ואי כתב רחמנא יחדיו, איין מינוט אז דו שרייבסט יחדיו מיט דעם לכאו' בין איך א געהאלפענער, ווייל מיט יחדיו ווייס איך אז איך דארף קענען איינער ירש'ן דעם צווייטן, ווייס איך אז דאס נאר א ברודער דורכ'ן טאטן, און איך ווייס אויך אז אונז מוזן האבן א common ירושה, ווייס איך אז ס'קען נישט מיינען דער פעטער, אויב אזוי שרייב נאר יחדיו. אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען אויך נישט זיין, ווייל הוה אמינא דעמאלטס וואלט איך געמיינט דמייחדי באבא ובאמא, כ'וואלט אפשר געמיינט מצוות יבום, אה okay, דאס הייסט דו געסט מיר א תנאי איך דארף האבן א common ירושה, פיין. דו געסט מיר א תנאי אז וואס? אז אונז דארפן קענען ירש'ן איינער דעם צווייטן, פיין. און ווייסטו וועם מען מיינט? א ברודער. וועלכע ברודער? דער ברודער וואס האט די זעלבע טאטע מיט די זעלבע מאמע. די מינוט וואס ס'איז נאר דא די זעלבע טאטע, ביסט גערעכט טאקע אז איך קען אים ירש'ן ער קען מיך ירש'נען. ביסט גערעכט טאקע אז אונז האבן א common ירושה, ביידע קענען ירש'נען דעם טאטן. אבער וויבאלד די מאמע איז נישט connected דא, אה, דעמאלטס אפשר נישט. און פאר דעם דארף איך האבן אחים, וואס אחים זאגט מיר ניין, זאלסטו וויסן אזוי ביי די שבטים, זאלסטו וויסן ניין ס'איז גענוג אז דו ביסט נאר connected דורכן טאטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא מהיכא תיתי? פארוואס וואלט דיך איינגעפאלן אזא זאך? פארוואס זאלסטו יעצט האבן א הוה אמינא אז איך דארף האבן א זעלבע מאמע אויכעט? אויב די אלע תנאים ווערן מקוים אנע דעם וואס זאל זיין connected צו די מאמע, אויב אזוי לכאו' וואס וואלט דיך איינגעפאלן בכלל אזא סארט זאך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, יבום בנחלה תלה רחמנא, יבום איז דאך תולה אויף נחלה, ווי די תורה זאגט אונז יקום על שם אחיו המת, דאס הייסט די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אן עקסטערע לימוד וואס איך לערן פון דעם, אז דער מענטש וואס מאכט יבום, ער ירש'נט דעם ברודער פון וועם ער האט געמאכט יבום מיט. דאס הייסט, דו האסט גענומען יענעמ'ס פרוי, זאלסטו וויסן, חוץ וואס דו באקומסט יענעמ'ס פרוי, באקומסטו אויכעט זיין ירושה. דאס הייסט, א גרויסער חלק פון גאנץ יבום איז connected צו ירושה. און אונז ווייסט מען דאך ונחלה מן האב ולא מן האם היא. און נחלה ווייסט מען דאך, דאס גייט אייביג דורכ'ן טאטן און דורכ'ן מאמען. און ממילא פרעגט ער דא א המשך פון זיין קשיא. כאילו מהיכא תיתי וואלט דיר בכלל איינגעפאלן זאגן. נישט דאס א תירוץ, כאילו א חלק פון די קשיא, וואס פאלט דיך איין אז אחים מיינט טאקע נאר ברידערס פון א טאטע און פון די זעלבע מאמע? כ'ווייס פשוט אז ס'מיינט דורכ'ן טאטן. פארוואס? ערשטנס כ'האב די שבטים, צווייטנס די גאנצע געדאנק פון יבום איז דאך connected צו ירושה, און אויב אזוי ווייס איך דאך, איין מינוט, connected צו ירושה איז אייביג דורכ'ן טאטנ'ס זייט, ווי קומט די מאמע דא אין בילד אריין? און פארדעם לכאורה, וואס וואלט געווען אזא סברה בכלל? און פארוואס דארף איך דורך דעם האבן? אה, דו וואלסט געמיינט? ווייסטו וואס כ'וועל דיר צולייגן נאך א ווארט אחים? און אויף דעם זאגט די גמרא איצטריך איך דארף עס האבן, ווייל סלקא דעתך אמינא הואיל וחידוש הוא דקא מישתרי ערוה גביה, איך וואלט געהאט א הוה אמינא צו זאגן זאלסטו וויסן קוק אהער, איך מאך דא א מורא'דיגע חידוש מיט יבום, די גאנצע יבום באמת, איך נעם א ערוה און איך זאג ווייסטו וואס דו קענסט חתונה האבן מיטן ערוה. און לכאורה איז דאס א ריזיגע חידוש, איך קען נעמען מיין ברודער'ס פרוי וואס נארמאל under normal circumstances וואלט עס יעצט געווען א געהעריגע ערוה, און אזוי זאגט מען ניין ניין ניין, נעם און גיי חתונה האבן מיט זי. אויב אזוי וואלט איך אפשר געהאט געמיינט, אימא עד דמייחדי באבא ובאמא, וואלט איך געמיינט okay, דו ברענגסט מיר אזא חידוש, פיין, אבער ס'מוז זיין א געהעריגע sibling פון מיך, ס'מוז זיין די זעלבע טאטע מיט די זעלבע מאמע. און פאר דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, צריכא, פאר דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, אחים, ס'איז גענוג אז ענק זענען ברידערס, נאר פון איין טאטן. ווי ווייסטו? פון די שבטים. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, סיי צו איך וויל גיין מיטן מהלך פון יחדיו, סיי צו איך וויל גיין מיטן מהלך פון אחים, זאלסטו וויסן יעדער דארף צוקומען צום צווייטן, אחים דארף צוקומען צו יחדיו, יחדיו דארף צוקומען צו אחים, און דורך דעם ווייס איך יעצט אז נאר אין א ברודער, וואס איז מיין ברודער פון מיין טאטע'ס זייט, ווילסטו אויך צולייגן די מאמע געזונטהייט, אבער נישט קיין חיוב, ס'איז גענוג אז ענק זענען ברידערס פון איין טאטע. זאלסטו וויסן ענק זענען ברידערס פון איין טאטע, איז דא יעצט א חיוב פון יבום. ביסט נאר א ברודער פון א מאמע? you're out of the picture. ביסט א פעטער? ניין ניין ניין, דיך בין איך נישט אינטערעסירט. נאר ברידערס פון איין טאטן, דארטן דא א חיוב צו גיין מאכן יבום. איז נאכדעם וואס מ'האט עס קלאר יעצט, דאס הייסט איך ווייס, ווי ווייס איך בכלל די גאנצע געדאנק פון אשת אחיו שלא היה בעולמו, איך ווייס אז עס מוז נאר א ישיבה אויף איין וועלט, איך ווייס אויך יעצט וועלכע סארט ברודער ווער קומט into consideration צו גיין מאכן יבום. לאמיר עס אביסל ווייטער נעמען. אמר רב הונא אמר רב, זאגט רב הונא אמר רב, זאלסטו וויסן אזוי, איך וועל דיר ברענגען א אינטערעסאנטע דין, שומרת יבום שמתה. זאלסטו וויסן אז שומרת יבום וואס זי איז געשטארבן. יעצט לאמיר דא ברענגען די מעשה. כ'האב דא געהאט צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט מיט א פרעמדע פרוי, אלעס פיין און וואויל, גראדע די פרעמדע פרוי האט נאך א מאמע אויכעט. יעצט למעשה וואס איז געשען איז, דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט זיין פרוי צו יבום. ווער דארף מאכן יבום? דער ברודער שמעון דארף מאכן יבום. למעשה, יעצטיגע צייטן, ווי לאנג דער ראובן מאכט, ווי לאנג דער שמעון האט נאכנישט געמאכט קיין יבום, ווערט זי אנגערופן א שומרת יבום. זי ווארט אויף מען זאל מאכן יבום מיט זי. יעצט פאר מיר גייען ווייטער א מינוט, לאמיר דא מאכן א שטיקל הסברה וואס טוט זיך דא, ווי קוק איך אן דעם מצב יעצט. דאס הייסט אזוי, פון איין זייט קען קומען שמעון, קען נעמען די פרוי, פשוט בועל זיין, צו זי וויל יא צו זי וויל נישט, האט ער דעם כח דאס צו טון. נאך א זאך זאלסטו וויסן, אז די פרוי וואס זי ווארט יעצט צו גיין מאכן יבום, איז מחליט אין איר הארץ, ווייסטו וואס, איך בין נישט אינטערעסירט אין שמעון, איך וויל חתונה מיט א פרעמדע מענטש פון גאס, טאר זי דאס נישט טון, טאר זי דאס נישט טון, זי איז עובר אויף א לאו. דאס הייסט אין אנדערע וועגן, אין אנדערע ווערטער, זי איז געבינדן צו די מענטש וואס דארף מאכן יבום מיט זי. אויף אזוי ווייט זי קען נישט חתונה האבן מיט א צווייטן, אויף אזוי ווייט אז זי קען עס אפילו טון בעל כרחה. וויאזוי ארבעט דאס? תירוץ איז, ס'איז דא א זיקה. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די צוויי האבן א connection איינס מיטן צווייטן. דאס ווערט אנגערופן א זיקה. זיי האבן א connection איינס מיטן צווייטן. און אויף דעם איז נישטא קיין שום מאן דאמר איינער וואס האלט יא זיקה נישט זיקה, יעדער איינער האלט די connection צווישן זיי צוויי, דאס איז דא מן התורה. און פאר דעם קען ער טון די געוויסע זאכן וואס ער קען טון און זי קען נישט טון וואס זי וויל טון. די שאלה איז נאר אבער ווי שטארק איז די זיקה, און דא האב איך יעצט א מחלוקת. און ווען איך גיי יעצט ברענגען א מחלוקת, רופט זיך די מחלוקת יש זיקה אדער אין זיקה. דאס הייסט, מען רעדט נישט פון די דאורייתא'דיגע זיקה, דאס איז זיכער דא דאס קען מען נישט אפפרעגן. די שאלה איז נאר נאכדעם וואס רבנן האבן געזען okay ס'איז דא דא א זיקה, האבן זיי צוגעלייגט נאך זאכן, אויף דעם האב איך יעצט א שאלה, איז דא טאקע אזא זיקה? די רבנן'דיגע דינים איז דאס דא? אדער ניין אין זיקה איז נישט דא קיין זיקה? ווי כאפט זיך דאס א חילוק? לאמיר זאגן אז די פרוי וויל יעצט גיין, און, נישט די פרוי, לאמיר זאגן די מאן וויל יעצט גיין און וויל חתונה האבן איינער מיט די קרובים פון די פרוי. אויב זאג איך יש זיקה, דאס מיינט צו זאגן אז אפילו אויף א level מדרבנן זענען זיי אזוי שטארק באהאפטן, מיינט דאס איין מינוט, קען דער שמעון יעצט נישט גיין חתונה האבן מיט קרובים פון די פרוי, ווייל למעשה קוק איך עס אן כאילו יש זיקה, דאס מיינט צו זאגן אויף אזוי ווייט איין מינוט, דאס איז דיין פרוי, איך ווייס ענק זענען נאכנישט געווען צוזאמען, איך ווייס מען האט נאכנישט געענדיגט יבום, אבער מדרבנן איז דא אזא שטארקע זיקה, דאס מיינט צו זאגן אז די שמעון קוק איך אן, אה דו האסט שוין א פרוי דא, און אויב אזוי ביסטו אסור אויף איר קרובים, און אנדערע זאגן ניין ניין ניין, אין זיקה, חוץ די זיקה מדאורייתא זאלסטו וויסן נישט דא נאך עפעס, און פון דעם זאלסטו וויסן אז שמעון וויל יעצט גיין נעמען איינע פון די קרובים פון די פרוי, געזונטערהייט קען ער דאס טון. ווייטער דאס מיינט נישט אז זי קען חתונה האבן מיט א צווייטן, דאס מיינט נישט אז ער קען נישט גיין יעצט כנגד רצונו און גיין זי בועל זיין, דאס אלעס קען ער טון, אבער מער ווי דאס, יעדע זאך וואס דו ווילסט צולייגן, אויף דעם האט ער געהאלטן אין זיקה, און פון דעם זאלסטו וויסן קען ער נעמען די קרובים אויך. נאך א חילוק ווי דאס קען זיך אויסשפילן, לאמיר זאגן די פרוי זי האט געמאכט א נדר, און למעשה ווייסט מען דאך א מאן קען נארמאל מפר זיין נדרים פאר א פרוי, איז די שאלה איז איין מינוט, זאג איך זיי זענען שוין צוזאמען און ער איז בכח צו גיין זאגן okay ווייסט וואס מיר געפעלט נישט וואס דו האסט געזאגט איך בין עס מתיר, אדער ניין ער האט נישט דעם כח. דאס זענען אלע זאכן וואס תולה צו זאג איך יש זיקה אדער אין זיקה. אבער נאכאמאל וואס איז וויכטיג צו מחלק זיין איז אז ס'איז דא די חלק פון דאורייתא וואס דאס טוישט זיך נישט. אוודאי איז דא עפעס צווישן זיי צוויי אויף אזוי ווייט זי קען נישט חתונה האבן מיט א צווייטן, ער קען זי נעמען שלא כרצונה. דאס איז אלעס פיין, דאס איז מדאורייתא. יעדע הוספה, דא הייבט זיך אן די מחלוקת צו יש זיקה אדער אין זיקה. און אויף דעם קומט יעצט רב הונא אמר רב און ער זאגט אזוי, שומרת יבום שמתה, די פרוי וואס ווארט דא צו גיין מאכן יבום, יעצט למעשה וואס איז געשען איז, זי איז געשטארבן, זי לעבט שוין נישט, נישט דא קיין דין יבום יעצט, מיט וועם זאל איך מאכן יבום, מיט א טויטע פרוי, זי לעבט שוין נישט. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אה, איך קוק זי נישט אן אז זי איז געווען כאילו זיין כלה, זי איז געווען די ארוסה פון אים, און דא מיינט עס אויף אזוי ווייט צו זאגן איין מינוט, שמעון דו קענסט נישט חתונה מיט איר קרובים, נאר וואס זאגט רב הונא אמר רב, מותר, מותר באמה זאלסטו וויסן, ער איז מותר קען גיין נעמען די מאמע פון זי. איין מינוט, איז דאס נישט כאילו זיין ארוסה'ס מאמע? איז דאס נישט כאילו זיין שוויגער? זאגט רב הונא ניין, ס'איז נישט זיין שוויגער, זיי האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין יבום, און אין אנדערע ווערטער זאגט ער זאלסטו וויסן, אין זיקה, ס'איז נישט דא עפעס מער דא, די connection צווישן זיי איז נאר אויף אזוי ווייט וואס מדאורייתא איז דא, מער ווי דאס איז נישט דא. און אויב אזוי זאלסטו וויסן איז ער מותר בקרוביה. און פאר דעם אז זי איז יעצט געשטארבן און זי עקזיסטירט נישט, קען איך יעצט נוצן די קרובים פון זי. קען קומען שמעון, חתונה האבן מיט די מאמע. איי וואלט אפשר געווען א סברא צו זאגן איין מינוט, איז דאס נישט דיין שוויגער? איז דאס נישט געווען דיין ארוסה? תירוץ איז ניין, אין זיקה, אונז האבן נישט געהאט קיין שייכות אויף מער ווי די דאורייתא'דיגע חלק, און פון דעם זאלסטו וויסן, זאגט ער זאלסטו וויסן, מותר באמה קען איך יעצט גיין נעמען די מאמע און כ'קוק עס נישט אן ווי א שוויגער. און די גמרא זאגט, אלמא קסבר, דאס הייסט זעכער אין אנדערע ווערטער פון דעם אז ער האט געהאלטן אין זיקה, ס'איז נישט דא מער זיקה, יא ס'איז דא דאורייתא level דאס איז דא אבער מער ווי דאס איז נישט דא. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב האלט ער אז אין זיקה, ולימא הלכתא כדברי האומר אין זיקה, לכאורה וואס דארפסטו מיר קומען זאגן דו האלסט אין זיקה, דו ביסט דאך נאר אן אמורא, ס'איז דא א תנא וואס האט געהאלטן אזוי, גיי זאגן ווי דער תנא, וואס דאס זענען שיטת חכמים, זאג איך האלט ווי שיטת חכמים אין זיקה, וואס דארפסטו מיר זאגן דיין אייגענע שיטה? און רש"י ברענגט דעם פאל, און לאמיר אויסשמועסן די פאל ווי דארטן די מחלוקת. און די אמת איז נישט קיין מחלוקת דארטן, נאר מען זעט שמואל נעמט איין צד. די פאקט וואס שמואל זאגט אז די הלכה איז ווי איין צד, פארשטיי איך אה, ס'איז דא א מחלוקת דא. לאמיר אביסל בעסער אנקוקן דעם פאל. האט ער געהאט דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. האט אויך געהאט צוויי שוועסטערס, רחל מיט לאה. ראובן האט חתונה געהאט מיט א פרוי, אלעס פיין און וואויל. למעשה דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט יעצט זיין פרוי צו יבום צו די צוויי ברידערס, שמעון און לוי, ענק דארפן גיין מאכן יבום אדער חליצה מיט דער פרוי. פיין, אלעס פיין און וואויל. למעשה איז געגאנגען דער שמעון, און ער האט מחליט געווען ווייסטו וואס, איך וועל מקדש זיין די פרוי פון די שוועסטער פון דער פרוי, איך וועל גיין מקדש זיין רחל. ראובן האט חתונה געהאט מיט לאה, איך וועל חתונה האבן מיט רחל. און אויף דעם וואס ער האט געטון איז ער האט נאר מקדש געווען זי, דאס הייסט דער שמעון איז געגאנגען האט מקדש געווען די רחל. און די שאלה איז יעצט, איין מינוט, וואס טוט זיך דא? פון איין זייט דו שמעון, דו האסט א פרוי וואס מען דארף מאכן מיט זי יבום, ווער איז דאס? לאה, זי איז דאך געווען אמאל די פרוי פון ראובן, דאס הייסט ענק האבן דאך א זיקה צווישן זיך. און אויפן אנדערע זייט איין מינוט, דו גייסט יעצט חתונה האבן, דו האסט געבן קידושין פאר די שוועסטער פון זי? וואס טוט זיך דא? פאר דעם קומט רבי יהודה בן בתירא און רבי יהודה בן בתירא זאגט אונז איין מינוט, המתן, ווארט, איך זאג פאר שמעון לעבן, זיי געדולדיג אביסל, איך ווייס דו האסט מקדש געווען, פיין, אבער די פראבלעם איז דאך אייביג ביאה, פאר דעם זאג איך דיר איין מינוט, המתן, ווארט, גיי גארנישט טון ווייטער, דו האסט באמת א זיקה צו דער פרוי וואס הייסט לאה, און פאר דעם קענסטו דיך נישט נעמען לאה, און יעצט ווילסטו גיין נעמען די שוועסטער, דאס גייט דאך נישט. פאר דעם זאג איך דיר אזוי, שמעון לעבן, ווארט, ווארט אויף דיין ברודער לוי, לאז אים מאכן יבום, לאז אים מאכן חליצה, לאז אים מסדר זיין דעם ענין, לאז אים אוועקנעמען די גאנצע זיקה וואס איז דא דא, און דעמאלס וועסטו קענען קומען, קענסטו גיין ווייטער גיין מיט דיין קידושין, וועסטו גיין וועסטו גיין בועל זיין די פרוי, און זי ארייננעמען אלס א פרוי, און דעמאלס איז אלעס ארלעדיגט, אבער אויף די מינוט מוזטו ווארטן, פארוואס ווייל אין קאם א זיקה, דו קענסט נישט נעמען א שוועסטער פון דיין זיקה. אזוי האלט רבי יהודה בן בתירא. איז קומען שמואל, און שמואל זאגט זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יהודה בן בתירא. די פאקט וואס ער זאגט מיר הלכה כרבי יהודה בן בתירא, מיינט אה, ס'איז דא א דעה חולקת, ס'איז דא א רבנן, וואס זיי האבן געהאלטן ניין ניין ניין, שמעון ווילסט גיין מקדש זיין, ווילסט גיין ווייטער מיט די חתונה, יא, טו וואס דו ווילסט, געזונטהייט. איי זיקה? ניין נישט דא קיין זיקות. דאס הייסט ס'איז דא א מאן דאמר וואס שוין א תנא וואס האלט איין זיקה. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס ביסטו מיר געקומען זאגן, דיינע אייגענע ווערטער וואס דו ביסט דאך אן אמורא אז אין זיקה, זאג כדברי חכמים, אין זיקה, דערמאן דעם פאל, די הלכה איז ווי חכמים וואס זיי האבן געהאלטן אין זיקה, זענען זיך חולק מיט רבי יהודה בן בתירא, און די זאך איז ארלעדיגט. און אויף דעם ענטפערט ער ניין, אי הוה אמר הכי וואלט איך געזאגט אזוי, הוה אמינא וואלט איך געהאט געמיינט, הני מילי בתרי, דא רעדט מען דאך פון צוויי פרויען, און דווקא זאג איך דיר זאלסטו וויסן הלכה כחכמים, וואלט איך פארשטאנען יא, דו ווייסט פארוואס די הלכה איז ווי חכמים, ווייל ס'איז דאך דא דא צוויי ברידערס, און פאר דעם באמת איז דא דא א שאלה, די לאה צו וועם וועט זי קומען, צו מיך שמעון אדער צו לוי, דאס הייסט דא א choice צווישן צוויי, קומט דאך אויס די גאנצע זיקה איז אביסל א שוואכערע מעשה, ווייל איך בין נישט די איינציגסטע מענטש דא, ס'דא נאך איינער וואס איך טייל זיך די זיקה דערמיט, און פאר דעם האט חכמים געהאלטן ווייסטו וואס, גיי ווייטער, זיי ממשיך, טו וואס דו ווילסט. אבל בחד, אבער אין א פאל וואס ס'איז נאר דא איינס, ווי למשל דא אין אונזערע פאל, אז ער וויל גיין נעמען זיין שוויגער, אבער וואלט איך געמיינט אבל בחד יש זיקה, פאר דעם זאגט ער ניין ניין זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, דער שמעון וואס ער איז דער איינציגסטער וואס איז דא געווען, און נאר ער האט געהאט א זיקה, זאלסטו וויסן ער קען גיין נעמען זיין שוויגער. איי זיקה? ניין ניין ניין, ס'נישט דא א דין פון זיקה. פרעגט די גמרא okay פיין, איך הער, איך הער דיין point, איך פארשטיי וואס דו ביסט נישט געגאנגען מיט שיטת חכמים. אבער איין מינוט, ס'איז דא נאך א שיטה וואס איז אויך א תנא, ולימא הלכה כדברי האומר אין זיקה אפילו בחד. ווי שוין פריער דערמאנט, רבי עקיבא האט געהאלטן אז די מייבם זאל קענען מפר זיין נדרים פון די פרוי וואס מיט וועם ער דארף יעצט מאכן יבום, זאלסטו וויסן נישט קיין חילוק צו ס'איז דא איין ברודער ס'איז דא צוויי ברודערס, ער קען נישט גיין מפר זיין די נדרים. אה פארוואס נישט? איז דאס נישט דיין זיקה? איז דאס נישט שוין connected צו דיך? תירוץ איז ניין, ער האט געהאלטן אין זיקה. אויב אזוי ווייטער פרעג איך דיך, אז איך האב שוין א תנא רבי עקיבא וואס ער האלט אין זיקה, וואס ביסטו געלאפן אין דיין אייגענע נאמען זאגן אין זיקה, און פאר דעם קען איך חתונה האבן מיט די שוויגער? זאג הלכה כרבי עקיבא און די זאך איז מסודר. און אויף דעם זאגט ער ניין דאס איז אויך נישט גוט, ווייל אי אמר הכי וואלט איך געזאגט אזוי ווי רבי עקיבא, הוה אמינא וואלט איך געמיינט אפילו מחיים. רבי עקיבא האלט דאך אז די מאן קען נישט מפר זיין, די מייבם קען נישט מפר זיין די נדרים פון די פרוי. איינמאל די פרוי לעבט יא. אה אה פארשטיי איך אזוי. בשעת בחיים, אפילו אין אזא פאל האלט רבי עקיבא אין זיקה. אויף דעם זאגט רב הונא בר רב איך בין נישט אינגאנצן מסכים מיט רבי עקיבא. ער האלט אפילו מחיים נישט דא קיין זיקה. דאס האב איך נישט געזאגט. איך האב נאר געזאגט זאלסטו וויסן קא משמע לן זאג איך דיר לאחר מיתה אין מחיים לא. וואס איך זאג דיר זאלסטו וויסן, אויב די פרוי מיט וועם איך דארף מאכן יבום, זי לעבט שוין נישט, אה, יעצט איז אינגאנצן בטל געווארן די זיקה, אה, אויב אזוי יעצט זאלסטו וויסן קענסטו גיין חתונה האבן מיטן שוויגער. אין אנדערע ווערטער, אויב זי וואלט נאך געלעבט, דאס הייסט די פרוי איז נאכנישט געשטארבן, קען איך נישט חתונה האבן מיט איר מאמע. איין מינוט, דאס הייסט דו האלטסט פון זיקה? און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, וואס וואס האלט ער? און תירוץ איז ניין, זאלסטו וויסן, משום דאסור לבטל מצוות יבמין. ער האט געהאלטן, אין הכי נמי אפשר איז נישט דא קיין זיקה. דאס הייסט לאמיר זאגן אז זי לעבט נאך, קען איך יעצט נישט גיין נעמען די שוויגער. איי איין זיקה? ניין ניין ניין, אבער דורך דעם וואס דו וועסט דאס טון, ביסטו מבטל א מצוות עשה פון יבום. און ממילא זאגט רב הונא אמר רב, איך האלט עפעס אזוי אינצווישן. דאס הייסט אזוי, ווי לאנג די פרוי מיט וועם איך דארף מאכן יבום לעבט נאך, קען איך נישט נעמען די שוויגער. נישט ווייל ס'איז דא א זיקה, נאר פשוט ווייל איך בין מבטל א מצוות עשה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן איך גיי נישט דערמאנען רבי עקיבא, ווייל לפי רבי עקיבא לכאורה וואלט איך אפילו יעצט געקענט גיין נעמען די שוויגער. אבער איך האלט, ניין, מ'דארף אכטונג געבן, מחיים קען איך נישט, ווייל אויב גיי איך צולאזן אזא סארט זאך, גיי איך אייביג מבטל זיין די מצוות יבום. פארוואס בין איך מבטל מצוות יבום? זייער פשוט, ווייל שטעל דיר פאר אז דער שמעון זאל חתונה האבן מיט די שוויגער, קען ער יעצט נעמען די טאכטער אויכעט? ער קען חתונה האבן מיט א מאמע מיט א טאכטער צוזאמען? קען ער דאך נישט טון, אלא מאי מוז מבטל זיין די גאנצע זאך. נו אויב אזוי זאלסטו וויסן, פארדעם זאג איך דיר, שמעון לעבן, דער יבמה לעבט נאך, גיי נישט חתונה האבן מיט די צרות, גיי נישט חתונה האבן מיט די משפחה ארום און ארום. נישט ווייל זיקה, פשוט ווייל דו גייסט טאמער נישט גייסטו מבטל זיין, פארדעם לאז איך דיר דאס נישט טון. אבער איינמאל נאכדעם וואס זי לעבט שוין נישט, אה יעצט געזונטהייט, גיי נעם די שוויגער, נעם אנדערע אין די משפחה ס'גייט מיר נישט אן, ווייל אין זיקה, די connection צווישן ענק איז נאר געווען אויף א דאורייתא'דיגע level, מער ווי דאס איז נישט געווען, קוק איך דאס נישט אן ווי דיין שוויגער, אז ס'נישט דיין שוויגער אויב אזוי געזונטהייט קענסטו גיין חתונה האבן מיט זי. נאר די גמרא פרעגט, ניין אונז האבן געלערנט, יבמתו שמתה, די זעלבע סארט פאל, אז אויב די יבמה איז איר געשטארבן, לאמיר נאכאמאל קורץ ברענגען דעם פאל, איך האב צוויי ברידערס מיט צוויי שוועסטערס, דער ראובן האט חתונה געהאט מיט איינע פון די שוועסטערס, האט חתונה געהאט מיט לאה, איז געשטארבן אן א קינדער. וואס געשעהט יעצט? איין מינוט, מען דארף גיין מאכן יבום. און יעצט וואס איז געשעהן איז, די יבמה זי איז אויך געשטארבן. אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, יבמתו שמתה, די פרוי איז יעצט אויך געשטארבן, דאס הייסט שמעון האט געוואלט מאכן יבום למעשה איז זי געשטארבן. מותר באחותה, איז ער יעצט מותר, דער שמעון קען נעמען די שוועסטער מיט די פרוי וואס וואלט געדארפט מאכן יבום. אויף דעם וויל די גמרא אבער מדייק זיין באחותה אין דווקא מיט די שוועסטער, באמה לא, אבער מיט די מאמע נישט. דאס הייסט, ביי א פרוי'ס שוועסטער איז אייביג דא אזא היתר ווען די פרוי שטארבט, קען איך נעמען די שוועסטער פונעם פרוי ווי מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים. און פון דעם דא קומט האט נישט קיין שייכות נישט צו יא זיקה אדער אין זיקה. אבער פון דעם וואס די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, נאר די שוועסטער קענסטו נעמען, איז דאך משמע אז שמעון זאל נעמען זיין קלאמפישע שוויגער, דאס מעג ער נישט טון. אה פארוואס ווייל יש זיקה? אויב אזוי איין מינוט, יש אדער אין זיקה וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, איז דאס די משנה נישט קיין קשיא אויף דיך? און אויף דעם זאגט מען ניין, באמת איז הוא הדין אפילו באמה, די אמת איז אפילו ביי די מאמע, זי מעג ער אויכעט נעמען. וואס קומסטו מיר זאגן אז איך מעג נעמען די שוועסטער? תירוץ איז ואיידי דתנא רישא אשתו שמתה מותר באחותה, וויבאלד די אנהייב פון די משנה רעדט אייביג ווען א פרוי איז געשטארבן מעג איך נעמען איר שוועסטער צו נישט, דאס הייסט דער שמועס דארטן איז ארום די שוועסטער, אויב אזוי באחותה אין אבל באמה לא, דווקא דארטן קען איך נעמען, ביי א פרוי וואס איז געשטארבן קען איך נעמען די שוועסטער אבער נישט די שוויגער. דהוה ליה איסורא דאורייתא ווייל דאס וואלט דאך אוודאי יא געווען אין א נארמאלע marriage, זיין אייגענע פרוי שטארבט קען ער אוודאי נישט חתונה האבן מיט די שוויגער. און דאס איז די חידוש דארטן אז אבער מיט די שוועסטער פונעם פרוי דאס מעג ער יא נעמען ווען זיין אייגענע פרוי איז געשטארבן. זאלסטו וויסן אז מען רעדט פון די שוועסטער איז תנא סיפא, תנא נמי סיפא, מותר באחותה, דערמאנט אויך אין די סיפא אה, זאלסטו וויסן מותר באחותה, אבער נישט צו זאגן אויסצושפארן די שוויגער ביי זי טו איך טאר איך נישט, לעולם אבער די שוויגער טאר איך אויכעט, און באמת שמעון קען נעמען די שוויגער יעצט נאכדעם וואס די יבמה איז געשטארבן. נאר היות פארוואס דערמאנט עס נישט די משנה, ווייל מען רעדט דארטן פון די שוועסטער וואס איך קען יא נעמען וואס איך קען נישט נעמען, נאכן מיתה פון זיין אייגענע פרוי, דערמאנט ער יעצט נאכאמאל די שוועסטער, אבער דאס קומט נישט אויס צו שפארן די שוויגער, און פון דעם זאלסטו וויסן, די שוויגער מעג ער אויכעט נעמען, ווי רב יהודה אמר רב זאגט אונז, זאלסטו וויסן, ס'נישט דא דא קיין זיקה, און פון דעם לאחר מותה, בשעת זי לעבט נאך האב איך א פראבלעם מיט מבטל זיין מצות יבום, אבער לאחר מותה, קענסטו נעמען די משפחה, קענסטו נעמען די שוויגער, קענסט נעמען אנדערע קרובים, פארוואס? ווייל איך האב געהאלטן אין זיקה. למעשה אמאל געברענגט נאך א שיטה, שפעטער גמרא ברענגען די גאנצע גמרא וואס מ'האט יעצט געלערנט, פונקט פארקערט, אויף צו ברענגען א ראיה, אה, זעסט דאך אז יש זיקה, און דאס וועט זיין די קומענדיגע שיעור.